I'm Amber. Welcome back to the channel. I hope you're doing well today. Today, I am watching episode 6 of Only Friends. I guess there's nothing really else to say other than to just go into it, right? Everything was kind of in a shitty place at the end of จริ last งๆมิวน่าไป episode. ทำเลสิกนะมิวก็ไม่ต้องใช้ตาสิเซนต์มิวบอกว่าไงบ้างตอนนี้ Quite loud. นอกจากกูอ่ะ Very loud ตอน even. นี้มึงพูดใครอยู่ปะกูมีข่าวประจำอยู่ประมาณ 2-3 คนน่ะ Everything was kind of in a bad place last time. And I have no idea where we're going to be picking it up from, which is concerning me. กูก็ไม่รู้นะเว้ยว่ามึงสองคนจะรักกันได้หรือเปล่าเพราะว่าทั้งใจเลยอ่ะมีแต่ไอ้มิว Not not the most reassuring episode name, no. Oh no. Oh, they're doing great. Congrats, you're officially the most like stable, happy couple. Who'd have thought it? นะนี่อันนี้รูปเรากับแม่เราทั้งสองคนน่ะน่ารักปะ แม่ทั้งสองคนหมายถึงแม่มิวชอบผู้หญิงเหรอ เนี่ยแม่บัวแม่ของเราเองอะจริงๆแม่เราเลิกกับพ่อเราตั้งแต่เรายังเด็กๆแล้วอะแม่เราบอกทีหลังว่าแม่แอบชอบเพื่อน ก็เลยขอเลิกกับพ่อเราแล้วก็ย้ายไปอยู่กับแม่หนิงอะแล้วก็เลี้ยงเรามาด้วยกันนี่แหละ หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดไปเปิดคาเฟ่เชื่อปะตั้งแต่เราโตมาเนี่ยนะยังไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกันเลยอะโคตรรักกันเลย ฟังดูแล้วนี่ครอบครัวมิวอบอุ่น Marry มากเล your ยนะ bestie. ไม่เหมือนครอบครัวเราเลยอะ That's nice. คือพ่อแม่เราทำแต่งานอะเด็กๆก็ปล่อยให้เรานอนคนเดียวตลอด แต่เราก็คิดว่าตอนนั้นเป็นข้อดีนะที่ทำให้เราได้มีอิสระทำอะไรมากขึ้นนะแต่พอฟังเรื่องครอบครัวมิวแล้วนี่เราอยากมีแบบนี้บ้างจัง ก็คงเป็นอีกข้อหนึ่งอะมั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยขาดความรักเลยอะเลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้มั้งถ้าอยากได้ความรักก็หาจากเพื่อนหาจากแม่เอาอะ นี่แต่แบบนั้นมันก็ไม่เหมือนกันปะเพื่อนกับครอบครัวเป็นคนละแบบนะ แล้วถ้ามิวมีแฟนเนี่ยมิวก็จะมีแฟนที่อบอุ่นแบบนี้ไงเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันแทนกันไม่ได้ They're getting remarkably wholesome. I can't really hate it. รู้แล้ว Well, let's just hope he steers clear of Boston from now on. เดี๋ยวปลายปีนี้แม่เราจะมาถ้าอยากให้ท็อปเจอแม่แล้วนะ ได้ดิรับรองกันนะว่าแม่มิวเนี่ยต้องชอบเรามากแน่ อย่ามั่นเถอะ จะอยู่ถึงตอนนั้นหรื I อเปล่ายั wasn't งไม่รู้เล gonna ย say it. ๆนี่ทำไมมิวพูดแบบนี้ล่ะ ก็ท็อปไม่เคยคบใครเกิน3 เดือนไม่ใช่หรอ นี่มิวเราไม่รู้นะว่ามิวคิดยังไงกับเราอ่ะแต่เรากำลังพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อมิวอยู่นะให้เลิกเพย์บอยให้เลิกเล่นยาให้เลิกเจ้าชู้อ่ะมิวจะให้เราเลิกอะไรอีกอ่ะมิวบอกเรามาดิเรายอมหมดทุกอย่างเราแพ้แล้ว ของอย่างเงี้ยต้องรอดูอ่ะพูดอย่างเดียวไม่ได้หรอกต้องทำให้เห็นด้วยเข้าใจ รู้แล้วจ้า I mean, Top's not wrong. Since they've been together, he has been, you know, he's not been doing drugs. He stayed clear of Boston. He's not reciprocating with any other people, right? Even the people we saw last episode, like, there was nothing dodgy going on from Top or anything like that. So, I don't know. I don't really agree with what he was doing with Boston all before that, but since getting in a relationship with Mew, he has been doing his best to change, I guess, and be a better person. I don't know. I don't like the fact that Mew doesn't know about Boston and Top, but I have a feeling by the end of this episode that's gonna change. So, you know, everything comes around in the end. But I give credit where it's due. You do see that Top has tried to give some things up
to make Mew happy. It's not his fault I นี่ don't ครับอาจาร trust ย์ him. พวกเรา I ตั้งใจ just จะเปิด don't ทำ trust ต้นปี him. หน้าครับ ถ้าตรงตามแผนก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราเชิญอาจารย์มางานแกนโอเพนนิ่งนะครับ ดีนะ ดูดีเลย แค่ปรับ How much business time plan has passed แล้วก็ here? เพิ่มประเด็นที่ผมคอมเมนต์ไปในไฟล์ ผมว่าก็จบได้แล้วนะ แต่ก็อย่างที่ผมเคยเตือนเอาไว้ว่า พวกคุณกำลังทำเกินกว่าที่ผมขอ ไหวใช่ไหม ไหวค่ะอาจารย์ เป็นรูปเป็นร่างคือเยอะตามที่รายงานไปเลยค่ะ เนี่ยขนาดต้านเนี่ยยังช่วยงานได้ตั้งเยอะเลยค่ะ จึ้งไหมคะ ก็ I love her. เอาใจช่วยแล้วกัน She's แต่ great. ก็อยากจะเตือนไว้อย่างหนึ่งว่า คนเป็นเพื่อนกันเนี่ยคบกันเฉยๆ ยังมีปัญหากันได้เลย แล้วมาทำธุรกิจร่วมกันแบบเนี้ย ระวังนะ จะมีปัญหากัน ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะอาจารย์ พวกหนูเนี่ยไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานแน่ๆค่ะ ก็ดีก็ดีก็ดีดูดีเลยทีเดียว Oh, shit. Obviously not that much time has passed. มิว If looks could ขาแว่นมึง kill. หักอ่ะทำไมไม่ซ่อมวะ อ๋อ กูจะไม่ใส่แว่นแล้วว่ะเดี๋ยวว่าจะไปทำเลสิกแล้วอ่ะเขาบอกว่าจะพาไปทำเลสิกกับหมอที่เขาพิจาร You're really gonna laser your eyeballs for a เขา guy ก็ you สวยจัง like. วะ อยากมีแฟนแบบนี้บ้างอ่ะ อะไรมึงไอ้เชื่อม Why? พี่ว่ะ ดูแลมึงไม่ดีเหรอ ก็ดีอ่ะ แต่บางทีกูก็เหนื่อย ยิ่งช่วงเนี้ยนางชอบน้อยเรื่องหนังสั้นของนางอยู่ กูอะก็ต้องคอยสนับสนุนนางบอกว่า ดีมากเตงสู้ๆนะจงทำต่อไป แต่เอาจริงๆป่ะ กูดูไม่รู้เรื่องเลย อาร์ตแดกประสาท ธรรมดาแหละเพื่อน แต่กูสนเรื่องมึงมากกว่า อะไร กูได้ข่าวจากไอ้มิวว่า เฮ้ย มึงอ่ะคบกับไอ้นิกแล้วเหรอวะ ยังไง ยังไงเล่ามาดิ มีแฟนแล้วเหรอ โอ้ข่าวมั่วแล้ว มึงก็รู้คนอย่างกูอ่ะ ไม่เคยมีแฟนเว้ย เปิดใจหน่อยดิวะเพื่อน น้ำแข็งขั้วโลกเหนือเนี่ยยังละลายได้เลย กูเชื่อว่าต้องมีคนเนี่ย มาละลายใจมึงได้เหมือนกันนะเว้ย Interesting หัวใจของกู metaphor. เนี่ยแช่ฟรีดไว้อุณหภูมิติดลบ ไม่มีใครละลายได้อยู่แล้ว นี่เอางี้ไหม Poor Nick. มึงชวนไอ้นิกอะไปงานวันเกิดมิวที่ร้านมิวดิ เพื่อ ไม่เอาหรอก เดี๋ยวพวกมึงก็แจกโป๊กกูอีก พวกมึงนี่แม่งยิ่งแย่ๆอยู่ ไม่คราวนี้กูไม่แจกจริงๆกูสัญญาอยากเจออ่ะ มาดิตั้น กูจะชงให้ยังหวานเลย เออ เดี๋ยวกูลองชวนดู ดีมากเพื่อน คนเยอะๆมันจะได้สนุก ว่าแต่นิกน่ารักนะเว้ยตั้น เซ็งกูเชียร์กูเชียร์ Well, managing to stay civil while trying to kill each other with their eyes. He is spending a lot of time with Nick in a non-sexual way, right? It's like more and more. It's surprising to see. I thought this man did not have hobbies outside of the bedroom. มึงทาครีมกันแดดให้กูหน่อยดิ มือมึงก็มีทาเองดิแล้วกูจะทาถึงหลังวะล่ะ เนี่ย ก็ได้หลังมา I ทั่วเลย always นะ get distracted by tattoos. ไม่ต้องสั่งกู ที่มึงแฉเลยคืนนั้นนะโคตรเฮี้ยเลยรู้ป่ะ แล้วมึงยังไปอัดคลิปมันอีกอะกูรู้ แต่กูเมาคุกกี้ไง มึงต้องไปโทษคุกกี้ไอ้แซนหนุนไม่ใช่กู ฮะ คนเราแม่งโทษคุกกี้ได้ด้วยเหรอวะ มึงแม่งโคตรเฮี้ยเลยรู้ป่ะ And you still like แต่ถ้า him. กูเป็นคนดีเนี่ย มึงก็คงจะไม่ชอบกูป่ะเพราะเทสมึงอ่ะน่าจะชอบผู้ชายเป็นแบดนะ แบดเหรอโอ๊ยโอ้โหแบดเหรอแบดเหรอแบดนักเกี่ยวฮะมึงช่วยอะไรกูไม่ได้หรอกมึงอะไรเอาบอสตันเดี๋ยวมึงเจอกูบ้าง Hello? ทักไปไม่ตอบเลยนะ หวังให้กูตอบมือก่อน ก็ขอโทษไปแล้วไง บอกแล้วไงว่าไม่ได้ตั้งใจ แล้วอีกอย่างอะถ้ากูไม่ตอบมึงอะแซวกูไม่อยากเจอมึง มึงยังกล้าทักกูอีกเหรอ เข้าใจ กูพูดนะว่ามึงกับกูจะเป็นเพื่อนกันได้อีก ก
ไม่อยากเป็นเพื่อนคนที่แอบถ่ายกูอะมันน่ารังเกียจ Everyone does dodgy shit with all the recording stuff. wa? What's up with that? มึงจำเรื่องที่กูเคยเล่าให้มึงฟังได้ปะที่มีคนแอบถ่ายกูอะจำได้ไอ้นี่แหละ That really happened? ไอ้แก๊ปเด็กวิทย์วะกูไม่งเรื่อง Holy กวนอยู่แล้ว shit แม่งลบคลิปกูจริงไหมอะไม่รู้แม่งก๊อปปี้เก็บไว้อีกหรือเปล่าอะเฉยถ้ากูไม่กลัวพ่อกูเสียชื่อเสียงนะว่ามันไปปล่อยไปกูไม่อายเลยหรอก Didn't you record Mew and Ray without their permission though? If we're getting down to the details of it, will that make you a little bit hypocritical, มึง sir? แม่งโจทย์เยอะชิบหายเลยว่ะ No? มึงอยากเป็นโจทย์กูอีกคนหนึ่งปะกลัวกูไม่เป็นโจทย์มึงหรอกกูไม่อยากเป็นโจทย์มึงหรอกมึงสู้กูไม่ได้หรอกโอ้โหมึงอะไรเงี้ยจังวะ Having a lot of moments like this now, man. What's up with มึง that? อยากตามกูบ้างเลย ความดันขึ้นอีกแล้วนะแม่ ไม่ได้นอนอ่ะดิ แล้วเมื่อเช้านี่กินยายัง ร้านปิดตี 2 There's no way กว่าจะเก็บ Boston ข falls อง for กลับ Nick. บ้า There's น no way. แล้วมึงลากกูมาแต่เช้าเลยเนี่ย เอาเวลาไหนไปนอนคะนี่ ดูแลกูแล้วเนี่ยก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ใช้ชีวิตให้มันเป็นวัยรุ่นบ้างทำตัวให้มันแบบใจแตกบ้าง ถ้าเรื่องใจแตกนะแม่ไม่ต้องห่วงเลย ใจมันแตกไปนานแล้วแม่ นี่ แล้วเพื่อนมึงคนที่เป็นไฮโซคนนั้นอะใช่แฟนปะคือมึงแบบไปทางผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างก็เลยงงไงตกลงยังไง ไอ้นั่นน่ะเหรอแม่ ไม่ใช่แฟนอะแค่เพื่อนกัน แต่ก็มีสนุกกันบ้างอะแม่ Very complicated Pero nada. friends. ไอแบบว่าไม่มีอะไรสนุกเฉยๆเนี่ยระวังมันจะไม่สนุกไม่เฉยนะคะ Why do I feel like one day is today? He's already there, no? Oh. They're there to laser his มิวไม่ eyeballs. ต้องตื่นเต้นหรอก ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เดี๋ยวนี้ทำเลสิกนะ แป๊บเดียวแค่นั้นเอง เสียเวลาต้องตรวจตานี่แหละ ทำจริง15 ทีเอง รู้แล้ว เรากลัวหลังจะผ่าตัดเสร็จมากกว่า ยิ่งไม่มีอะไรต้องกังวลเลย ทำวันเดียวก็หายแล้ว รับรองนะว่าพรุ่งนี้มิวลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ย ภาพชัดแจ๋วทันวันเกิดแน่นอน ขอบคุณมากนะท็อปที่มาเป็นเพื่อนอ่ะ เรามาเป็นแฟนต่างหาก Imagine going to all the trouble to get with Mew, then นี่ to เดี๋ยวเรา just ลงไป try ซื้อกา and แฟข้าง change ล่าง him. มิวจะเอาอะไรไหม เอาแอปเปิลโซดาก็ได้ งั้นเดี๋ยวเรามานะ Because it was Top that was like suggesting it and pushing Nom Ye for it, Gao right? Ning It's really odd. พอดีนมหมดค่ะ รอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะกำลังให้พนักงานไปซื้อค่ะ โอเคครับ เอาอเมริกาโน่ Please น don't สลัด fight แล้วก็ again. แอปเปิลโซดาแก้วหนึ่งครับ ได้ค่ะ ไง มาทำอะไรที่โรงพยาบาลอะ กูมาโรงพยาบาล เอาผ้ามาซักมั้ง ชัดเจนดีนะมึงเนี่ย กูเห็นว่าเราหลบหน้ากันไม่ทันแล้วอ่ะ ก็เลยอยากลองชวนมึงคุยด้วยสักหน่อย แต่กูไม่ได้อยากคุยกับคนแบบมึงอะดิ นี่แซน เรื่องในอดีตอ่ะ มึงก็ลืมไปบ้างเถอะ จะแค้นไปถึงไหนวะ ยังไงแฟนเก่ามึงเนี่ย กูไม่ได้ยุ่งแล้วไง มึงกับกูตอนเนี้ยเจอกันบ่อยมึงมาผูกเว้นกันไว้ดีกว่าปะ กูไม่ได้อยากเป็นมิตรกับคนแบบมึงเว้ย จริง ๆ มิวเขาก็ดูเป็นคนดีนะ ไม่น่าได้มึงเป็นแฟนเลยวะ กูได้ทุกคนที่กูอยากได้ปะแล้วมึงอ่ะ ได้ใครบ้าง แต่พอมิวเขารู้ว่ามึงเป็นคนยังไงนะ มึงเตรียมตัวไว้เถอะ เฮ้ย มึงใจเย็นก่อนดิ คนเรามันเปลี่ยนกันได้นะเว้ย แต่คนแบบมึงอะเปลี่ยนไม่ได้หรอก เฮียยังไงก็เฮียอย่างนั้นแหละ
อเมริกาโน่เย็นโนไซรัปกับแอปเปิลโซดาได้แล้วค่ะ นี่นะครับ กูได้ของกูแล้ว ขอให้มึงได้ของเร็วๆแล้วกันนะ Well, แล้วอยากได้ that น้ำ went as well as can be เรา expected. อยากให้ทอมมานอนข้างๆเรามากกว่านี่พอฤทธิ์ยาหรือเปล่าเนี่ยฮะ ถึงได้อ้อนมากเป็นพิเศษขนาดนี้เนี่ย Of course he is. He's fucking blind. What are you doing to this man? Oh, are we too early? Nah, we can't be. จริงๆมิวน่า Yeah, we're good. Alright, let's go into part 2. It'll be a shame we don't see Mew with glasses anymore. They suit him a lot, แล้วมึง no? อะได้ใครบ้าง เดี๋ยวพอมิวเขารู้ว่ามึงเป็นคนยังไงนะ มึงเตรียมตัวไว้เถอะ The fuck, man? ไอ้นิก กูโทรหามึงตั้งหลายสายทำไมมึงไม่รับโทรศัพท์กูเลยวะ เฮ้ยโทษทีว่ะ กูไปเล่นเวกบอร์ดมา เดี๋ยวนี้มึงเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมได้เหรอวะ มึงเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ทั้งการแต่งตัวมึงทั้งไลฟ์สไตล์มึง แล้วไหนยังไง เรื่องมึงกับไอ้บอสตันอะยังคุยกันถูกคอเหมือนเดิมปะ ก็ Ugh. เฮียสวีทกันจนไม่สนใจรูเมทอย่างกูแล้วมั้งเนี่ย แต่ก็อย่างว่าแหละ คนมันมีความรักอะมันก็ได้ยินแค่เสียงหัวใจของตัวเองแหละวะ เมื่อและน้ำเน่าสัตว์ กูยืมโทรศัพท์มึงหน่อยเดนิก พอดีกูจะโทรหาแม่อะล่าสุดกูพาแม่ไปโรงพยาบาลแล้วเขาดูเครียดๆอะ แล้วของมึงอะ About that. โหไอ้เหี้ย นี่มึงไปผ่านสงครามที่ไหนมาเนี่ย กูทำตกตอนกูขับมอเตอร์ไซค์อะมึง มึงพอจะกู้ข้อมูลให้กูได้ปะ กูไม่ชัวร์ว่ะ ถ้าเปิดติดก็กู้ได้แหละ เดี๋ยวกูดูให้แล้วกัน มึงเอาไปวางที่ห้องกูอะ Why did he do that? ตอนนี้ได้ปะมึง พอดีกูรีบอะ ต้องตอนนี้ด้วยเหรอ ตอนนี้แหละมึง เออเดี๋ยวกูดูให้ก็ได้ เดี๋ยวกูลองเสียบกับคอมกูดูแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวกู That's why. Get alone time with Nick's phone. Sneaky. I don't approve, but to be fair, everyone is doing real dodgy shit right now, so if you can't beat them, join them, I guess. I don't know. แซน ไอ้แซน แซน ไอ้แซน ฮัลโหลครับแม่ ครับแม่ อย่าลืมกินยานะแม่ แล้วก็ไม่ต้องเครียดมากล่ะ ครับ ขอบใจนะมึง โชคดีนะที่ยังเปิดติดอะแล้วนี่แม่มึงโอเคปะ โอเคแล้วมึง เขาแค่นอนนิดหน่อยอะ โอเคดีละ ขอบใจมึงมากนะเว้ย Did he manage to send the recording from the car to his own phone? Is that what he did? I saw that car thing. ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน Whatever he did, Nick is gonna figure it out because he's the tech guy, right? It's gonna be easy for him to see what people do on his phone. นี่ไง เราถึงไม่อยากให้มิวอยู่ห้องคนเดียวอ่ะ อย่าดื้อ ขอบคุณนะท็อป จริงๆเราก็ยังพอมองเห็นอยู่บ้างอ่ะ เกรงใจเลย That's good. ไม่ต้องเกรงใจ เราเต็มใจมากกว่า แล้วอยากได้น้ำอยากได้อะไรไหมไม่เอาอ่ะ เราอยากให้ทอมมานอนข้างๆเรามากกว่า เอาไม่มานอนหรอกำลังจะลงไป
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังดูแมวอ้อนอยู่อะ แล้ว This is exactly like last episode, right? Last episode we had Sand and Ray having loads of cute, wholesome moments, and then it all went to hell. อ้อนมากเป็นพิเศษขนาดนี้เนี่ย And now we're getting the same with these two. สงสัยมั้ง เฮ้ย อย่าเอามือไปขยี้ตาสิ ถ้าแผลอักเสบขึ้นมาทำยังไง โอ้ยก็มันคันน่ะ งั้นท็อปจับมือเราไว้แน่นๆเลยนะ เราจะได้ไม่เผลอไปขยี้ตา ได้เลย ถ้างั้นมิวหลับไปเลยนะ เราจะจับมือมิวไว้อย่างนี้จนกว่ามิวจะหลับไปเลย ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าจากไอ้บอสตันจับคู่ให้วันไนท์สแตนเล่นๆน่ะจะมาถึงจุดนี้ได้แต่จริงๆเราต้องขอบใจมันวะ เรากะจีบมิวอยู่แล้วตั้งแต่ที่มิวเดินชนเรา Do not poke the bear. โทษทีนะท็อปที่เรื่องมากกว่าจะให้เอาอ่ะหวังว่าจะโอเคนะ โคตรจะโอเคเลย อยากทำให้บ่อยๆด้วย Yeah, they're doing the same thing as last episode. They're getting loads of cute moments leading up to the part where it all goes to hell for them. Probably on Mew's birthday. Cute. He really does love Mew. It's just you just built a relationship on a foundation of lies, so it's all gonna come crumbling down. มาแล้วเหรอ มึงโทษทีว่ะพอดีรถมันติดอะ Damn, you look good. ไม่ตอบข้อความทั้งวันเลยนะ โกรธกูเหรอคืนนั้นอะ ไร้สาระกูจะโกรธมึงทำไมวะ มึงจะชอบใครมันก็เรื่องของมึงป่ะ เล่นพูลด้วยกันป่ะ นัดกูออกมาแค่เล่นพูลเหรอวะ เปล่าอ่ะ จริงๆ กูมีเรื่องอยากคุยกับมึง เกี่ยวกับมิวอ่ะ ทำไมอะมึงไม่โอเคเหรอที่กูชอบมิวอะ กูโอเค กูเข้าใจด้วยซ้ำที่มึงจะชอบมิวอ่ะ มิวเขาเป็นคนดี ใครอยู่ใกล้ๆเขาก็ต้องชอบป่ะ มึงจะพูดอะไรก็พูดให้มันเคลียร์ๆดิ ส่งอะไรมาวะ มึงลองเปิดฟังดูดิ No context? Really? ชอบไกตันเหรอ กูไม่รู้จะไปบอกใครอ่ะ กูก็เลยเอามาบอกมึง กูไม่ Now ได้สนิ this ท is กับ a มึง tag ขนาดนั้น team I can get behind. มึงได้คลิปมาจากไหน กูว่ามึงน่าจะพอเดาได้นะ ไอ้บอสตันคู่กับใครอยู่อ่ะ I like this because it helps Nick, kind of, even though he won't agree. จริง He ๆ กูอยาก gets เตือน back มึง at มาตั้งนานแล้ว top. แหละ He gets back at Boston. This is aกูรู้ great จักไอ้ tag ท็อปมาก่อน team. ไอ้ท็อปมันเคยแย่งแฟนเก่ากูอ่ะ กูแค่ไม่อยากให้คนดีแบบมิวไปโดนไอ้ท็อปหลอกเอาอ่ะ แต่
ก็ยังดีนะ ที่มิวเขายังมีมึงอยู่ข้างๆอะไอ้เฮียตัน ครับ มาช่วยดูอะไรนี่หน่อยมา ป้ายหาเสียงกูโอเคหรือยัง โห คมสุดนโยบายชั้นเลขเด่น คนเข้าครูหากายพ่อแน่นอน ขอให้ครูได้เข้าสภาสักที ขอบคุณเพื่อนตั้นนะ ชื่ออะไรนะ อ๋อ นิกครับ อ๋อ นิก ขอบใจนะที่มาช่วยงานพ่อ พ่อต้องการเทสคนรุ่นใหม่แบบนี้แหละ วัยรุ่นจะได้เลือกพ่อด้วย นโยบายพ่อกูนะเว้ย เอาใจวัยรุ่น ลด 50%ที่อาบอบนวดสำหรับนิวโวเตอร์ ไอ้เฮียตั้นนี่มึงแซวกูเหรอ มึงแซวกูเหรอฮะแล้วมึงจะรอดไหมฮะมึงจะเรียนจบไหมเอ๊ะมึงเรียนบริหารวันๆกูเห็นจะถ่ายรูป มึงไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนี่ มึงเรียนไม่จบ มึงก็ไปอยู่นิวยอร์กกับแม่มึงอะแม่ตั้น Shit. แต่งงานใหม่ไปอยู่ที่นิวยอร์ก มันก็คิดตลอดเวลาแหละถ้าไม่ผ่านจากที่นี่ก็ไปอยู่ที่นั่น Gee, he don't look that bothered about it though. It's fine. หรือมึงจะฟันไปเรื่อยๆฮะ ยังไง มีแฟนยัง มีทำไมพ่อ น่ารำคาญจะตาย นั่นต้องอย่างนั้น ลูกกูต้องอย่างนี้ ใจไหมพ่อ ภูมิใจมาก That makes a bit more sense. มึงไม่เห็นเคยบอกกูเลย Being raised by someone like that. ก็มันยังไม่แน่นอนอ่ะ กูเลยไม่อยากจะพูดอะไร อีกอย่าง ถ้ากูเอาดีทางช่างภาพอ่ะ อยู่ไทยไงก็ไม่เวิร์กป่าวะ มึงก็เลยไม่อยากจริงจังอะไรที่นี่สักอย่างใช่ปะเพราะยังไงสุดท้ายมึงก็ไปอยู่แล้วอ่ะ กูเลยไม่อินอะไรกับใครอ่ะ รู้สึกว่าแม่งเสียเวลา งั้นกูกลับ Do ละ not offer to go Don't around you the buy world that? for him. เอ้า เป็นอะไรเนี้ยไม่ได้เป็นไร เป็นก็เป็นในสัตว์อย่าปากแข็ง ทำไม มึงกลัวเวลาความสุขของเราจะน้อยลงเหรอ มึงไม่ต้องกลัว ก่อนกูไปอ่ะ ยังไงมึงก็คือเบอร์หนึ่ง กูไม่สนใจอยู่แล้วจะเป็นเบอร์อะไรอ่ะ ช่างแม่งเหอะ กูไม่ได้อินกับมึงขนาดนั้นนะ ไม่อินจริงเหรอต้านอย่า ไม่อินจริงเหรอต้านพอกูรู้นะว่ามึงอะชอบกู ถ้าเป็นคนอื่นกูชิ่งไปนานละแม่งน่ารำคาญ แต่กูอยากเจอมึงเรื่อยๆนะมึงแค่อย่าดราม่าเกินก็พอ When the sweet talk doesn't work anymore, just go for that, I guess. Damn. สุขสันต์วันเกิดนะมึง กูดีใจนะที่ได้เป็นเพื่อนกับมึงอะเป็นเพื่อนกันไปแบบนี้ตลอดนะเว้ย อย่าให้อะไรต้องมาเปลี่ยนมัน Well, เฮ้ยมิว well. Oh, I got bad feeling about all of that. Oh, I got bad feeling about it. I doubt it's still premiering. Yeah. I'm nervous. I feel impending doom. Oh no. ไอ้เฮียตัน ไอ้เล มึงมีอะไร ทำไมมึงเฮี้ยอย่างเงี้ย มึงนี่แม่งตั้งใจจะเฮี้ยเพื่อนทุกคนเลยปะ กูทำเฮี้ยอะไรให้ใครอีก กูทำอะไร ก็ที่มึงเอาไก่ทอดไง เฮี้ยเนาะ
มึงรู้ได้ไง ใครบอกมึง มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณรู้ได้ไงอะแต่นั่นเพื่อนมึงนะเว้ย ไอ้มิวเพื่อนมึงนะเว้ย แล้วไงวะ กูเคยได้กับไอ้ท็อปก่อนที่มันจะเอากับไอ้มิวอีก กูจะอยากได้ไอ้รอดก็ไม่เห็นเป็นไร กูแค่อยากเบิ้ล แล้วกูก็ปล่อยมัน2 คนไปรักกัน ทุกคนก็แฮปปี้เอนดิ้ง ทุกคนอิ่ม มึงนี่เห็นแก่ตัวเนาะไอ้สัตว์นั่นเพื่อนมึงนะเว้ย ไอ้มิวไปทำอะไรให้มึงอะมึงก็รู้ว่าไอ้มิวกับไอ้ท็อปอะมันรักกัน มึงฟังกูก่อน คือกูอะไม่ได้เกลียดอะไรไอ้มิวเลย กูแค่อยากได้ แต่ทามมิ่งมันไม่ดีเองอะ ทามมิ่งเฮี้ยของมึงอะประเด็นคือมึงอะเอาไม่เลือกเว้ยไอ้ตั้น แต่กูว่าคนนี้กูเลือกแล้วนะ แล้วมึงเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยวะ I hate him and love อ๋ him. อ มึงกำลังทำตัวเป็นเพื่อนสนิทที่แสนดีคอยดูแลปกป้องให้มิวอย่างนั้นเหรอ เอาจริง Damn, you ๆ looking พ to วกมึ get งดีใจ punched มากกว่า again. ที่เรื่องนี้เกิดขึ้นน่ะ เพราะมึงรอเสียบอยู่ เข้าทางมึงเลยดิ รอจังหวะเขาเลิกกัน มึงก็ไปเป็นที่พักใจ จังหวะมันอ่อนแอกูว่ามึงได้แน่ๆ เชี่ยตัน I told you. มึงพูดมาอีกดิ ถ้ามึงเอาเรื่องนี้ไปบอกมันน่ะ มึงก็เฮี้ยกว่าพ่อกูแหละ มึงเลิกทำตัวเป็นผู้หวังดี อันนี้ในใจลึกๆมึงแช่งให้เขาเลิกกันอยู่ได้ปะวะ มันทุเรศแล้วมึงควรไหว้ขอบคุณกูได้ซ้ำที่กูทำให้มึงหลุดจากการเป็นเพื่อนสนิทคิดมาซื่อสักทีอะ สัตว์ เชี่ย Boston just cannot conceive consequences, no? He goes around acting like he's not gonna get punched when he says these things. Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Wow, there's varying levels of excitement here. Birthday to you Your eyeballs all better, sir? เออ It's a pretty เค้ก cake. ดูแพงว่ะ เฮ้ย วันเกิดมึงปีนี้เหมือนเกิดใหม่เลยนะไอ้มิว โนมอหนุ่มแว่นละกูว่ามึงหล่อเหมือนกันนะเนี่ยป้า He looked วันนี้ great ขอ with ควง the มิว1 วัน glasses. ได้เปล่า นี่พี่โย อะไร คนเนี้ยคงไม่ได้หรอกนะครับ เพราะคนเนี้ยของผมคนเดียว มีคนอื่น How to piss Tapi off ni half the orang room yang with dia one ada sentence. กูไม่ได้อยากได้พิเศษหรอก กูขอแค่กูจบเกรดดีๆ แม่กูสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีเพื่อนดีๆ แบบพวกมึงไปตลอดอ่ะ กูก็ดีใจแล้ว ก็ใช่ดิ ปีนี้เนี่ยมันต้องขอแฟนแล้วมั้ง เพราะว่ามีแฟนแล้ว แล้วแฟนเนี่ยก็เสือกดีมากซะด้วย ดีแบบพระที่ไหนเนี่ยก็ให้ไม่ได้ เอ้ย Bit แต่ก็ of ต้อง a reach. ขอบคุณพระตั้นมากๆเลยนะครับ ที่พาตัวท็อปแบบนี้เนี่ยมาให้มิว Really quite a reach, honestly. โอ้ย I don't think we need to go that ดีใจ far. ที่พวกเราแม่งมีแฟนกันหมดแล้วเว้ย ขนาดคนไม่มีหัวใจใช้ไข่น้ำทางแบบไอ้ตั้นนี่ยังมีแฟนได้เลย โอ้โห ไม่ใช่แฟนเว้ย เพื่อน ใช่เปล่า I love how he takes more offense at that than being called a heartless slut. Oh my god. เอ้ยแต่เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ทุกคนปะไอเลมันโสดนี่ เออวะ เออ จริงด้วยว่ะ ไอเล่มันดื้อเว้ยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูหาให้นะยะ มึงไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอกไอ้เชื่อม มันมีคนของมันอยู่แล้วไอเล่อะ Boston. กินเหล้าบ้างดิเฮ้ยวันนี้ ชนขาชนขาแล้วเนี่ย thank youมิว Just sit down, shut up, and behave yourself for one episode. ของขวัญให้มิวอะอะไรเนี่ย ลองแกะดูดิ พิเศษสำหรับมิวคนเดียวเลยนะ What next? Plastic surgery?
Oh, the sketch. Sketches? Holy shit. มิวโอเคหรือเปล่าชอบไหม ชอบดี ชอบมากเลยแหละ ขอบคุณมากนะท็อป ไม่เคยมีใครเคยทำอะไรแบบนี้ให้เรามาก่อนเลยอะเซอร์ไพรส์มากเลย คบกับเราอ่ะ มันก็มีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้แหละ No kidding. Happy That birthday is a นะมิว really thoughtful gift though, ปีนี้เป็น because ปี that แรก takes a ที่เรา lot ได้ of อยู่ด้วยกัน time, right? ก็ขอให้เราได้อยู่กันอย่างนี้ทุกปีนะ โอ้ยพิววันเกิดพูดแบบนี้บ้างดิ ทุกปีเปล่า อย่ามาทำเหมือนเราไม่เคยทำอะไรให้สิ ป้ามึง Got ขอช่วยหน่อย dynamite everywhere at this table. ไป เร็ว I'm so concerned. I don't know who's gonna cause drama Elaine. first. เมาอย่างนี้มึงอะ ยัง Dude, มึงยังสบายอยู่ you stop saying shit like that. นี่มึงแอบมาเล่นยาในห้องน้ำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยทำไมไม่รักตัวเองเลยวะฮะเลกูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกเล่นยาได้แล้วอะเหล้ามึงก็กินยามึงก็เล่นมึงจะตายก่อน30นะเว้ย เออ เดี๋ยวกูก็เลิกแล้ว ไม่ต้องห่วงกูหรอก สุขสันต์วันเกิ We're ดนะ all มึง worried about you, fam. ขอบใจ คนดีๆอย่างมึงอ่ะ สมควรที่จะได้รับความรักดีๆนะเว้ย กูดีใจนะที่ได้เป็นเพื่อนกับมึงอ่ะ กูก็ดีใจที่เป็นเพื่อนกับมึง เป็นเพื่อนกันไปแบบนี้ตลอดนะเว้ย อย่าให้อะไรต้องมาเปลี่ยนมัน Hold on to that thought. แล้ววันเนี้ยมึงห้ามขับรถกลับเองเข้าใจไหม เรียกแอปหรือให้บอสตันไปส่ง You always Come on. entrust it to Boston. He's the least reliable friend. เจอกันข้างนอก เฮ้ยมิว กูว่ามึงใส่แว่นน่ารักกว่านะ Me too. อะไรของมึงเนี่ย มึงแค่ชินหรือเปล่า กูใส่ไม่ใส่ก็น่ารักตลอดปะ Well, we're not arguing that. But it's more to do with the fact you're changing a lot. I'm so concerned. They always, I get it, Boston's the one that doesn't get, like, shit-faced drunk, right? He can hold his drink quite well. He's still not reliable. They shouldn't just get Boston to take him home all the time. I don't know. กูบอกว่าในร้านกูไงนายคงต้องตาย สุดท้ายเขาได้เธอไปครอง โทษนะครับ All right, Come on, don't Dad. don't do anything stupid now. ทำที่ไหนของมึง แป๊บนึงดิ ขอคุยกับเพื่อนกูหน่อย วันนี้วันเกิดเพื่อนกูอ่ะ กูอยากพูดอะไรนิดนึง พี่โอครับ ขอพูดแป๊บนึงนะ เอาเลย Ray, วันนี้ทุกคนมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยอะบรรยากาศโคตรดี โคตรเต็มไปด้วยความรัก และพวกมึงทุกคนก็มากับแฟนด้วย even Boston looks like, what are you doing? เชื่อม มึงกับเอพิวคบกันมาตั้งแต่ปี 1อะรักกันมาตลอดเลยอะแล้วก็โคตรสวีทกันเลย แต่ไอ้เชื่อมมันชอบมาบ่นให้ฟังนะพิวว่าเธอไม่ค่อยมีเวลาให้มันทำแต่หนังสั้นส่งประกวด แต่ก็ไม่เคยชนะสักทีอะอ๋ออีกอย่างหนึงมันบอกว่ามันดูหนังสั้นเธอไม่รู้เรื่องด้วย What are you เอเล doing? เป็นเชี่ยแหละมึงเมาละ กูไม่ได้เมา เดี๋ยวกูจะไล่พูดครบทุกคู่เลย แป๊บนึงนะ They were innocent bystanders, fam. ไอ้บอสตันเพื่อนรักสรุปมึงกับไอ้นิกนี่ยังไงวะ เอาเป็นแฟนเหรอ อย่าลืมมาเล่าให้กูฟังนะว่าบนเตียงเป็นไงบ้าง เหมือนที่มึงเคยเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าให้กูฟังอะ
นิกเคยได้กลับมาในห้องล้างฟิล์มปะไม่ใช่คนแรกนะ ไอ้เลมึงพอแล้วอะไรไอ้เหี้ย กูไม่พอกูจะพอไหมวะทำไมวะแซนจะรีบขึ้นไปร้องเพลงทำไมอ่ะไม่ได้อยากเป็นอยู่แล้วนี่นักร้องอ่ะแค่อยากหาตังค์ไม่ใช่เหรอ Oh, Yeah, he that is bang going mark. full tornado. เข้ามาหน่อยกับกูดิ He is destroying every friendship he's ever had. เจ้าของวันเกิด ในชีวิตกูอะไม่ค่อยมีใครรักแล้วก็หวังดีกับกูได้เท่ามึงเลยนะ กูเลยอยากขอให้มึงมีความสุขมากๆ เวลาตัดสินใจจะทำอะไร จะเลือกใคร ก็ขอให้มึงเจอแต่สิ่งที่ดี เลือกคนที่ดี คนที่ทำให้มึงมีความสุข ถึงความสุขของมึงอะจะไม่เคยมีกูอยู่ กูก็โอเค กูโอเคมาตลอดไว้มิว ส่วนมึงไงท็อป ไอ้เหี้ย กูรักกูดูแลมิวของกูดีขนาดไหนอะแล้วมึงจะเอามันไปอะทำไมไม่ดูแลมันได้ดีวะ มึงทำอะไรทำไมเฮ้ย ท็อปมึงทำอะไรมึงวุ่นวายทำเหี้ยอะไรมึงรักมิวแต่มิวไม่รักมึงไง ใจเย็นเลมึงกูว่ามึงกลับไปก่อนเถอะพี่โอ ขออีกแป๊บเดียว He hasn't gotten to the piece de resistance มึง yet. ทำเหี้ยอะไรวะมึงรู้อยู่แก่ใจท็อป ไอ้ควาย เฮ้ย มึงไปเชี่ยอะไรไว้เลยพอมึงไม่สมหวังเนี่ยมันก็จะพังคนอื่นใช่ปะมึงทำแบบเนี้ยไอ้มิวก็ไม่เอามึงหรอก กูรู้ไอ้เชื่อม แต่มันไม่มีใครพูดเหี้ยอะไรเลยไง กูเลยต้องพูด You got a point. A lot of people know at this อยู่ point, เงียบ no? แมวตัน And Nick. And Sam. มึงอย่ามาห้ามกูไอ้มิวมึงเอามากแล้วเลยมึงก็รู้ไอ้ท็อปมันเหี้ยมิวมึงอย่าหลงโง่มันดิมิวเฮ้ยมิวถอยพวกมึง กูบอกให้มึงพอ มิว มึงพอได้ละ Fuck it. Tell him. Just do it. Do it. ควาย เมื่อไหร่ไอ้เลมจะโอเคกับท็อปสักทีเนาะมิวจะยังเป็นเพื่อนกับมันทำไมอ่ะยังไงมันก็ไม่มีทางเลิกชอบมิวได้หรอกนั่นดิเนาะเรามีท็อปทั้งคนนะจะกลัวอะไรอ่ะ เราขอ They ของขวัญอีกอย่างหนึ่ didn't งได้ปะ say it. Interesting. I thought he was gonna go for it, no? I thought it was all leading up to the Top and Boston fucked each other thing, but no? Interesting. Where's part? There it is. Well, ไอ้เละหยุดดิ เหี้ยอะไรของมึง that was pretty horrific, but it could have been worse, I guess. เดี๋ยวกูขับให้ กูขับเองได้มึงต้องมาเสือก มึงขับเองได้เฮียอะไรวะ มึงเดินมานี่ยังไม่ตรงเลย เหี้ยอะไรของมึง มึงหยุดเด้หยุดคิดเรื่องไอ้มิวหันไปสนใจกูบ้าง นี่มึงไม่รู้จริงเหรอวะว่ากูเป็นห่วงมึงอะ มึงจะไปห่วงกูทำไม กูกับมึงเป็นไรกัน กูกับมึงเป็นไรกัน กูกับมึงไม่ได้เป็นเฮียอะไรกันหรอก แต่อย่างน้อยนะเว้ย กูก็ยังเป็นเพื่อนร่วมโลกเดียวกับมึง กูไม่อยากให้มึงเมาแล้วขับ ชีวิตมึงจะเสี่ยงแค่ไหนก็ได้นะเว้ย แต่มึงจะเสือกเอาชีวิตคนอื่นมาเสี่ยงด้วยดิวะ ไอ้เล่มึงปล่อยกูดิไอ้สัตว์มึงยุ่งกับกูดิปล่อยกู หรือต้องให้กูจ่ายตังค์มึงไม่กันเลย Sam.
Well, he's going after him. พิวคืนนี้เราขอไปนอนบ้านพิวได้ปะเราไม่อยากกลับบ้านตัวเองอะเชียร์เลยเอ้ย Gonna talk มึง about ทำวันดีๆพังหมดเลย what he said about you guys? เธอกลับไปนอนบ้านตัวเองดีกว่าวะคืนนี้เราอยากอยู่คนเดียวอะ พิวยังโกรธเรื่องที่เคียเลยแม่งพูดอีกเหรอเราขอโทษนะ คือเราไม่เข้าใจวะเชื่อมทำไมต้องโกหกกันวะมีอะไรทำไมไม่พูดกันตรงๆอะงานเราแม่งห่วย งานเราแม่งรู้ไม่รู้เรื่อง จะโกหกเราไปทำไมวะ ก็หน้าที่ของแฟนนะก็คือต้องคอยสนับสนุนความฝันของแฟนป่ะ ด้วยคำชมหลอกๆกันนะเชื่อม เราไม่อยากใจร้ายอ่ะ เราขอได้ไหมอะเชื่อม ในความสัมพันธ์อะอย่าโกหกกันได้ปะแม้กระทั่งเรื่องความรู้สึกอะพอมันเป็นคำพูดของเธอแล้วเราแม่งโคตรแคร์เลยอะ โอเคพิวเราขอโทษ เราจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วมีอะไรเนี่ยเราก็จะบอกพิวตรงๆเราขอโทษจริงๆ Communication. That was a really healthy conversation. It went from I'm going home alone, I want my alone time, to them hugging it out. That was so good. Oh, oh no. Oh no, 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 no. Oh, Nick. มิวจะให้เราของขวัญพวกนี้วางไว้ตรงไหนอะตรงนี้ก็ได้ Other than the fight with Ray, these two got out remarkably unscathed, no, considering the big secret. You would have thought they would be having all the drama right now. Oh, candles. Fishies. Mm. มีเป็นไรเปล่า เมื่อไหร่เลมจะโอเคกับท็อปสักทีเนาะ เราไม่อยากต้องเลือกใครเลยอะมิวจะยังเป็นเพื่อนกับมันทำไมอะยังไงมันก็ไม่มีทางเลิกชอบมิวได้หรอก นั่นดีเนาะ เวลาเราผูกพันกับใครสักคนหนึ่งอะหรือรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันตัดใจยากเนาะ ก็มิวทั้งเป็นเพื่อนที่ดี เป็นแฟนที่ดี ใครมันจะไปตัดใจได้ล่ะ เราอยากจะตอบแทนท็อปอะไม่อยากให้ท็อปลืมวันนี้เลย เป็นวันเกิดที่เรารู้สึกพิเศษที่สุดแหละ ถึงเลยจะทำให้งานพังเนี่ยนะก็เรื่องของมันดี เรามีท็อปทั้งคนนะ จะกลัวอะไรอะ Still had a remarkably okay birthday. น่ารักที่สุดเลยอะขอบคุณเหมือนกันนะ ที่ทำให้เราชอบตัวเองเวอร์ชันตอนนี้มากเลยเราขอของขวัญอีกอย่างหนึ่งได้ปะGee, I wonder what the gift is.
รู้ป่ะเราชอบเสียงท็อปเวลามีเซ็กจังเลยอะเสียงแบบไหนอะเสียงแบบนี้ไงส่งอะไรมา กูไม่ได้คาดหวังอะไรจากเรื่องนี้นะเว้ย กูรู้ว่ามึงก็คงจะไม่โอเคอะแต่กูต้องบอกมึงจริงๆว่ะ คือไอ้ตั้นไก่ท็อปอะมันเคยได้กัน ตั้งแต่ก่อนที่มันจะมาเจอมึง แล้วก็ตอนที่คบกับมึงอยู่อะ Technically not true, but the point still stands. It really wasn't okay. Wait, you punched Ray after that? Oh, you are sneaky. เอามาจากไหนไม่สำคัญหรอกท็อปมึงทำนี้กับกูได้ไงวะขอไปตั้นมานานแล้วหรือยังมิวเรื่องมันตั้งนานแล้วอ่ะตั้งแต่ก่อนที่เรารู้จักมิวอีก Not that recording, คือจะบอกว่าหลัง actually. จากนั้นไม่ได้เอากันอีกใช่ปะหลังจากนั้นมึงไม่ได้เอากับไอ้ตั้นเลยใช่ปะมึงไม่ได้เอาเลยใช่ปะ Everyone is slightly bending the truth. And I'm just like, actually. เอากันอีกใช่ไหมฮะที่ไหนอะตอนไหนหรอเมื่อไหร่อะ So much for a happy birthday. ก็วันงานที่โฮเทลวันที่มึงมาส่งกูใช่ปะไหนบอกว่าพ่อตามไงคือขับรถไปเอากับมันใช่ปะใช่ไหมฮะมึงทำกับกูได้ยังไงวะมึงมาหลอกกูทำไมวะแล้วทำไมกูต้องมารู้เรื่องเฮี้ยเนี่ยในวันที่กูรักแล้วกูให้มึงทุกอย่างแล้วอะ And lasered your eyeballs. ทำไมต้องเป็นไอ้ตั้นเหรอ Can't undo that. เป็นคนอื่นไม่ได้เหรออ๋อมึงร่วมมือกันใช่ปะมึงกะปั่นหัวคนที่ไม่เคยโดนใครเอาอย่างกูใช่ปะมิวสนุกมากปะมิวมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมึงก็เอาเรื่องกูไปหัวเราะเขาเป็นเตียงต่อใช่ปะดีปะที่มันรู้ว่ากูทำเหี้ยอะไรเองไม่เป็นเลยอะถ้ามึงอยากได้อะมึงก็บอกกูดิกูแซมสู้มันไม่ได้ใช่ปะมึงอยากได้ท่าไหนอะมึงก็สอนกูดิมิวคิดอะไรของมิวเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วกูต้องคิดยังไงอะในเมื่อสิ่งนี้มึงพูดกับกูเชื่ออะไรไม่ได้อยู่แล้วอะกูไม่มีค่าพอให้มึงรักกูแค่คนเดียวใช่ปะOh, okay. There's a lot to unpack there. Are we saying ขอบใจมึงมากนะที่ช่วยชีวิตกูไว้อะ กูมาแผนกเก็บกู้อยู่แล้วเปล่าวะ เราทำให้มิวกลับมารักเราให้ได้ มึงแบกแม่กูทำไมวะฮะเฮ้ยมึงใจเย็นกูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นชื่อกูไม่ได้เป็นคนอัด อยู่กับกูคืนนึงไม่ได้เหรอ มึงจะติดกูมากกว่าติดเหล้าแล้วนะ เชื่อตั้น พูดจริงๆนะถ้ากูไม่ช่วยมึงอะคนใหญ่มิวอะ we're gonna get the pool scene next ไอ้มิว week? ไอ้มิว Yeah. ไอ้มิวไอ้มิว In the water. Oh, not creepy at all. Okay. Oh, so much happens every episode. Boston gonna find out it's Nick? Because that's not gonna go down well.
And then Boston would get mad at Nick and probably try to cut things off, maybe. And then that would just set Nick off into his psycho mode. I don't know, but the way that it's like they're gonna try and work out who recorded it, no? อยู่กับกูคืนนึงไม่ได้เหรอ มึงจะติดกูมากกว่าติดเหล้าแล้วนะ Getting back to a cute place, we like to see พูด it. จริงๆนะ ถ้ากูไม่ช่วยมึงอ่ะ คนใหญ่มิวอ่ะ ไม่มีโอกาสได้ตัวท็อปขนาดนั้นหรอกสามไอ้มิวไอ้มิว We love to see it. ไอ้มิวไอ้มิว This is just creepy. What's up with that? He looks like he's planning something malicious. Like he's just planned something really malicious. I don't know. He clever, no? This whole time he knew what was going on. And he was just like putting on a fake smile and acting and being cute. What I don't understand though is that this was before Ray's speech, no? When Ray was saying like Top's an asshole, someone has to say it and all of that. Why was he freaking out protecting Top and then hitting Ray? What's up with that? Unless he was like trying to play it off cool so that Top didn't realize he knew, so that he could do all of this. But then hitting your best friend who informed you about it in the first place is quite a long stretch to go to, no? Completely like gets Top to be in a very vulnerable position before like dropping everything on him, which is probably how he felt, to let himself be vulnerable with Top to learn what happened. He probably felt the same, so can't hate him for it, honestly. I just don't understand the behavior with Ray. I don't know. Okay, all right, let's go through it. I've got time to go through it today. I'm sorry, you guys are gonna be sick of hearing me talk. Jojo is like such a good director. The writers are so amazing. Like I feel like there's always like so much to unpack about every scene and the way that like certain things are portrayed and stuff like that. It's honestly like such an amazing series. Every episode just kind of blows me away, and I'm just stunned after every episode for like a solid 30 seconds. So you have to give credit to all the people involved in making this and to Jojo. Okay. We're not going to get into him lasering his eyeballs because, you know, if that's what he wants to do, then that's fine. It's just that he hadn't really talked about it until last episode where he was like, well, I've thought about it, but this and that. And it's really kind of Top who encourages him to do it and push him for it. So it did kind of come across like he was doing it for Top. So it was a lot, you know? But if he's happy with it, fair enough. But I did really kind of relate to Ray when he was like, I prefer you with glasses. And I think that's not just about his look. It was kind of Ray also saying like, I preferred you the way you were before you met Top. And I think that can be said to be true as well, honestly. You see that Top has, you know, given up drugs and sex with other people, and he's tried to become a better person in order to meet Mew's standards. You do see that. We have to give credit where it's due. Okay, none of these characters are inherently evil or good. They're all just varying levels of people. With some of them Boston on the more shitty scale. But you have to give credit where it's due for all characters, and you can see that he is trying his best. From the point that they are official, he has been trying his best. So all of this was quite cute. I know that to a certain extent it is like Boston trying to keep Nick happy and drama free, but at the same time, he's, as far as we know, he's never gone to these lengths for other people in the past. So it does seem like he is making like a concerted effort to keep Nick happy and to meet some of his expectations as well. And again, you give kudos to characters even if they're not the best characters. When they had that first conversation about whether or not they were going to be fuck buddies or friends with benefits, Boston said, okay, we'll be friends with benefits. We can hang out together sometimes. We can be friends outside of the bedroom and chill out and stuff. And he has held up that end of his bargain. This is what they're doing. They are just chilling and spending time together. So he's followed through on what he said he will be for Nick. He's very manipulative, don't get me wrong. He's definitely very manipulative, but he's keeping Nick as happy as he can, considering his preferred lifestyle. Oh, the recording thing was interesting, no? Do we not think? So Drake's character
recorded them fucking without his knowledge or consent at the time. And he got real upset about it for someone who took pictures and a video of Mew and Ray. And he was recorded by Nick as well. So the character, that's some karma, no? The character that recorded Mew and Ray kissing 2 years ago gets recorded without his knowledge or consent twice by 2 different people that he's had intimate relations with. Firstly by Drake's character and then by Nick. And I think that's really interesting. And both times that Boston has found out about this, he has been less than impressed. He obviously doesn't want to talk to Drake's character here anymore. He feels quite betrayed. And when he finds out that Ray and San and everyone knows that he fucked Top, and there's a recording about it, he doesn't look too happy about that either. And that's fair enough. To be fair, we were upset that Ray and Mew got recorded without their consent. It is also not okay for Boston to be recorded without his consent. You can hate him as much as you want, and yes, it was shitty for him to sleep with Top. That does not give you permission to record him without his consent. So we cannot be mad about the Ray Mew thing without being mad at the Boston thing. Okay, it's the same behavior. So yes, he has the right to be upset about it, but he should also be more understanding that Ray and Mew are upset about it. So it is very hypocritical of him for sure, but that doesn't make this okay. In the same way that it wasn't okay for him to do that behavior before. But it is a little bit of karma, which is quite interesting and quite ironic that it's happened to him twice after him doing that behavior himself. They're having a lot of these moments that are very, very sweet as well. But again, you know, that could just be in Boston's head, they're just friends with benefits, right? And this is okay for friends with benefits, whereas Nick is kind of taking this as a green light that maybe they can be long-term boyfriends and become official. Nick really does have that I can fix him attitude, right? As Boston was saying, I know you like bad boys. And the whole thing with bad boys is you think that they're a bad boy with everyone else, but they're soft for you, right? And that you can change them, you can fix them. This was all quite sneaky too, no? When he smashed his phone on the floor, I thought that maybe he was just having problems containing his anger after his confrontation with Top at the hospital. Because in the very first pilot trailer we saw, we do see him with a baseball bat. So I was like, maybe he's got some anger issues that he can't control or something. And that's going to be the start of us seeing that. No, that was him being like super sneaky and trying to get alone time with Nick's phone to take the recording without telling Nick. I imagine Nick isn't going to be too happy about that. But this was all very sneaky behavior. They definitely make not okay decisions. Everyone in the series makes decisions that I do not agree with, and you know, should not be defended. And I say this about Boston. There are people on Twitter that are trying to make Boston seem like a saint and be like really justifying his thoughts and behavior. And I've even had people come to me telling me that I should be more understanding about his behavior and not just write him off as like a liar or someone who manipulates and stuff like that. And I'm just like, you've got to understand, if you want to like a character, you have to like them for who they are, not who you think they are or who you want to make them to be. You do not have to defend Boston's actions or any of their actions to like them as a character. I can call out that this was not an okay thing for San to do, and it wasn't okay for Nick to bug the phone, and it wasn't okay for Boston to do most of the things Boston's done. It's okay to like a character that does bad things and makes bad decisions and, you know, does stuff that maybe you don't agree with sometimes. I like Boston because he is entertaining, because he is chaotic, because he is clever and observant, and those are amazing strengths, and he uses them for all the wrong reasons to really kind of get in people's heads and get what he wants. I don't know. So I don't want you to think that just because I'm calling out like bad behavior or behavior I don't agree with, that I don't like them as a character. Yeah, you have to bear that in mind. I am entertained by everyone in this series at the moment. But we need to establish that this was very sneaky of San to do this. And I have a feeling that
Nick would not have given him the recording, which is why he did that. He knew that Nick would defend Boston, right? So he had to do it that way, in the same way that we see him invite Ray for pool all of a sudden. It is definitely kind of out of nowhere considering where they left off last time. Even Ray is surprised by it. And then we see him kind of set things up with this tag team where he's like, I'm gonna give you this recording, you know, go for it. I don't like that he's messing with my roommate, and Top also stole my lover. I want to get back at him. And you want to defend your friend and you don't want him to be with a bad person, right? So here's the recording, do what you want with it. It's very sneaky. San is very clever in this entire part. He kind of wants to ruin Top's relationship the way that Top ruined his, right? With his ex. So it's kind of a tit for tat situation. He's like, you fucked up my relationship, I'm gonna fuck up yours. San has got no attachment to Mew whatsoever, so it means nothing to him. So he kind of just very sneakily sets up the situation where he knows that Ray is going to show Mew. I don't think he predicted it would go down the way it did in the bar. That's why he tried to step in. But he was hoping that Ray would show Mew the video and Top's relationship would get fucked up. So all of this was very clever, but very sneaky by San for sure. People can, you know, quite a lot be a product of the way they were raised and the people that raised them. He's not winning Dad of the Year award, right? Let's be real. He has a very blasé attitude towards some of the behavior that Boston exhibits. When he was talking about like dropping out and not graduating and moving to New York, I thought we would see him be sad about it. Boston did not care. You see him smiling while Nick is worried about it. He's just like, yeah, dash me. I'm going to New York if I don't finish university. Like, he's completely okay with his education going down the drain and just going there and taking photos. And that's why he doesn't want to get close to people, but has he never heard of a long-distance relationship? What's up with that? Honestly, you found the one person who probably would move to New York with you just to be with you. I thought he was going to offer it, I'm not going to lie. So, I don't know. And again, we see a scenario where the sweet talk and the kisses don't work, right? So they just, yeah, they escalate. It's difficult because it's like, Boston's giving you everything that he said he would give you. He's not going any further than that, and it's kind of on Nick for expecting more than that. But at the same time, we have seen that Boston does kind of manipulate people to get what he wants, and this is a good example of that. How much of it is Nick just being in love and stupid, and how much of it is him being manipulated and led into that fantasy? Boston's definitely not like this with any of his other people, right? So I don't know. It's the little shrug that he does that I'm just like, oh man, it's the smile and the shrug. That's where this conversation gets me. He's just like, well, what do you expect? แต่กูว่าคนนี้กูเลือกแล้วนะ Oh man. I love him. I hate him and I love him. I love to hate him. Again, just like, stop trying to paint him as a saint if you're a Boston defender. I call myself a Boston defender or a Boston apologist because I really like his character, and I'm probably one of the very few people that do genuinely like his character for who he is. Like, he is not a saint. He's not doing this for good reasons. He is an asshole, and it's okay to admit that. And if you don't admit that, then you can't say you like Boston. You don't like the real Boston. It is okay to like villains in fiction, okay? That is perfectly okay. One of my favorite video games, Far Cry 4. You know who my favorite character is? Pagan Min, the villain of the game. He's a psychopath. He does some fucked up things. I love him. Because it's fiction, you're allowed to like the villains in fiction. They're cleverly written. They're portrayed in a really great way. They cause chaos. So it is okay to like an antagonist in a series.
but you have to be able to admit that they're an asshole. And right now, all of this kind of stuff that Boston's doing, he is bitter, he is spiteful, he's selfish, he's manipulative. That is just who he is right now. That's where his behavior is coming from. And if you can't accept that, then you don't really like Boston. You like the idea of him that you've created where he's better than he is. Okay, if you're justifying his actions, you've made him better than he is in your head, and that's the idea of Boston you like. If you want to say you like him, you have to like him exactly how he is, and this is how he is. You can criticize them and say, I don't agree with what so and so did, but you can still like them as a character. That's perfectly fine. So this whole scene, I don't know. I love to hate him. I really do. He's like, he just grates on people. It's awesome. And I love logging on every week and just seeing people be like, fuck Boston, like all over again because he's done something new. I don't know. I think that's great. He's honestly great. I love that he's just got like no concept of consequences. He don't realize people gonna smack him down for what he says. He just keeps getting pushed around. It's like, well, you shouldn't have said that, fam. He looks so fucking done. And Nick is like, what now? Why are you always unhappy? I low-key hate that this is the first thing he said to Ray. Like, man can't use the bathroom. I get it. He was getting high. I get that. I do get that. So to a certain extent, he does call out the behavior because he then does say, "Were you getting high?" I understand that, but it's like fam could have just been in there taking a leak. He comes out and this is the dialogue he gets. Imagine he probably gets this on a daily basis from his friends. Can you imagine the impact that has? Like, my gosh. And again, we do see Mew is concerned about the drink and drug usage. And again, you know, it's not up to the friend group to kind of fix Ray in a sense and sort out his problems and his addictions and things like that. Ray has to want the help himself. He has to take that step himself. There's nothing that these guys can do that would work until Ray is ready to get help. So I am like a strong advocate of like, you know, it's got to come from Ray. That he wants to stop doing this stuff. I'm very worried about you, I'm not gonna lie. I think everyone kind of is. But yeah, at the same time, like he's like, get Boston to take you home. And it's like Boston didn't even manage to take him home last time. Boston fucked off and went home with some guy. So I don't get why they keep keep putting it to Boston. And I get it, like by the end of the night, like Chewam is off her face and Mew is going home with Top and stuff like that. I do get that. Boston's like the one that seems to be able to hold his drink quite well and seems to be in the same frame of mind at the end of the night as he is at the beginning of the night. I do get that, but that doesn't make him reliable if he just kind of fucks off and leaves Ray by himself. So I don't like that we see people saying like, I care about you, I'm worried about you, but then they push the responsibility of actually taking care of Ray to someone else. And they just say Boston will take care of it. And, you know, they all think someone else is going to take care of it. And in the end, no one takes care of it. And Ray's just on his own. So I don't know, it's a very tough situation. Do you know what this conversation reminded me of? This was when he was in the bathtub scene, and he was calling Mew. It almost came across like a goodbye, right? And I was like, something is coming. Something not good is coming. It comes across like he knows he's about to completely fuck up everything. And it really is. This is the start of like his self-destruct cycle. Yeah, I said there were a lot of dynamite piles sitting at that table. I was like, I don't know who's going to blow first. It was Ray. And I don't think even like with the recording and everything, I don't think even San predicted it would have this kind of an effect. But we now know that at this point, still gorgeous, by the way.
At this point, Mew is aware. Oh, yeah. Poor girls, they were innocent bystanders. They didn't need to go through all that. He really was kind of on a self-destruct cycle, no? My gosh. We know that at this point, Mew is aware of what has happened between Top and Boston, right? He knows, right here. Boston looks so fucking unhappy. I feel like he knows shit is coming his way. He looks so fucking unhappy. There's not really too much that anyone can say to kind of put a wedge between these two, because Nick knows about Boston and Top. He knows just about every horrific thing that Boston's done. He's still interested. The most upset he got this episode was the potential for Boston to be moving away to New York. Like, losing Boston is the only thing that can upset him. They were even kind of laughing and joking at the beginning of the episode when they were outside. Nick was like, that was an asshole thing to do, but they were laughing about it, like, you know, playing it off as not that bad. So none of Boston's shitty behavior is a red flag to Nick. And it's very interesting to me that all of this behavior that he's seeing isn't enough to put him off of Boston. But I feel like when Boston finds out that it was Nick who recorded him, he's definitely not going to be okay with that, right? So Nick is kind of blind to his red flags, but I feel like Boston is going to be furious about his red flags. So I don't know. We're going to have to see how that plays out. I feel like Nick has got like a weird dynamic where he is very sweet and he just wants to be in a relationship with Boston, and he does, you know, come across very soft boy and very innocent, but at the same time he also comes across like a psychopath who will do anything to get with Boston. So I find that a really interesting dynamic. So he's a really interesting character to me. These two are so cute. And they're just like, please babe, don't let him come for me next. Stay quiet, fade into the background. Hopefully he doesn't have any dirt on our relationship. Oh, I love it so much. They're sweethearts. So the whole time he's saying this, Mew knows. And they acted the hell out of this scene, no? Cowtongue especially, but just like all of them in general, this was like a very highly charged scene. See, this is the scene that I don't get. He goes to attack Boston and Mew defends Boston. มึงเมามากแล้วแหละมึงก็รู้ไอ้ท็อปมันเฮียอะมิวมึงอย่าหลงโง่มันดิมิวไอ้เฮ้ยมิวถอยพวกมึงกูบอกให้มึงพอ Don't get this behavior. มึงพอได้ละ You just see like so much going on without him saying a single word. All of that emotion he just conveyed, because it's got to be a mixture of like realizing that he's fucked up by saying a lot of what he said, but also combine that with him looking around and going, who the fuck are these people I'm surrounding myself with? That half of them knew that this is what Boston and Top did, and half of them know about all these secrets and drama that are going on. None of them have said anything. I'm the only one to stand up and say something. I'm the only one to try and protect Mew and to tell him the truth and be honest. So he's kind of looking around at everyone like, I think a little bit of like, I fucked up, but also a little bit of like, what the fuck is wrong with you guys? Why am I the only one upset about this? Why am I the only one freaking out about this? So I feel like there's a little bit of him questioning like his own friends, like, who am I surrounding myself with right now? These awful people that do these awful things to each other, and then they just keep them as secrets. But yeah, I don't really understand Mew's behavior here. And again, I think it's okay to call that out. I think Mew has been one of the characters who's made some of the least shitty behavior decisions. He's made some questionable decisions regarding Top, but we've got like no criminal activity being done by him that I know of, right? But we've seen quite a lot of that so far with varying degrees of severity. We've got like Sans moonshine business, we've seen crack cocaine usage by characters, we've seen people bugging cars,
going through other people's phones, recording them without their consent. We've seen various levels of like, this is actually illegal kind of stuff. Or maybe not going through someone's phone, but the rest of it illegal. He's not done anything like that I can recall. And other than some questionable decisions that we're like, should you have really done that? He's had probably the least shitty behavior where we've kind of sat there and gone, that was an awful thing to do. He's not really done anything like that. So he has kind of come across a bit like the golden child of the characters so far, in terms of kind of the most innocent one that does nothing wrong. So it's interesting to finally get some actions from Mew where I'm genuinely like, what the fuck? Like, why did you... The only thing I can think of is that he was really committing to fooling Top, ready for the last scene where he really kind of gets, catches Top off guard and reveals that he knows. But literally hitting your best friend that revealed all of this in the first place and is the only one brave enough to stand up and tell the truth about all this stuff going on. I don't know, like, just to commit to what's going to happen between you guys later on. It doesn't check out, right? So I don't understand the reasoning there. I don't know. This was very difficult to watch. He's just stunned, right? Right here. Like, he must be so hurt. And he had a very similar thing said to him as well in the bar. The kind of, whenever Ray wants to hurt him, it becomes very money focused, right? Because San kind of does a lot of different things for money, and money is quite a serious issue for him. But the first thing he does is get up and follow him because Ray's safety is important to him. Communication, we love to see it. We went from, I'm going home alone, I'm still mad at you. And it starts off rocky on the communication. She's like, are you still mad about that? When it's literally the same night and she hasn't apologized yet. It's like, yeah, of course she's still mad about it. But then she does apologize. Chuum does apologize. And April's like, you know what? I just need this from you and this from you. Don't do it again. That, I don't like this behavior. And they talk it out, and it's like the best communication, and it ends up with this. That's what communication gets you. Healthy communication, saying, this hurt my feelings, don't do it again. Okay, I won't do it again. I really am sorry about that. And that's it. That's all it takes. Understanding and communication. This is how you don't do communication. We had our example of good communication. This is how you don't do communication, okay? This was very clever. You have to give it to Mew, like, Mew, not even Book's acting, Mew's acting. The way he managed to convince Top this entire time that nothing was wrong and he didn't know. I didn't know he knew. The wild. I was like, wow, this ended up like so much better for you than I thought. You're ending your birthday smiling. That's more than what San got last episode. He wasn't smiling at the end of his birthday. I was just like, I can't believe that they actually managed to get out of there unscathed by the big, massive secret that I thought Ray was going to tell him about. And Ray did tell him about, but he told him like 10 minutes before. So, and you lead to this moment where, like I said, he gets Top into a very vulnerable position in the same way that Mew probably felt very vulnerable going into this relationship with Top. And, savage. This is savage. I was floored. Hell yeah, Mew. Hell yeah. I don't understand what's going on with him and Ray in the bar scene, but I definitely got behind this whole thing with Top. And the difference is between like last episode and this episode with Boston telling the truth and Ray telling the truth, the difference is that I don't think Top or Boston were ever going to come clean about this, right? I think if possible, they were just going to sweep it under the rug and Mew would never know about it and they could just have their happy relationship. Top made no indication that he was ever going to tell Mew the truth. Yes, he did a good thing by kind of stop sleeping with Boston and other people, stopping the drugs, improving himself to become kind of a good person for Mew. But he definitely didn't seem to have plans to say anything about what he did with Boston.
And no, I'm not being hypocritical by praising him for changing for Mew, but then saying, why did you laser your eyeballs? Because the LASIK thing is completely superficial. There's no impact on their relationship if he keeps his glasses. Whereas like cocaine and sleeping around, they would obviously have an impact on the relationship. That's where the difference is. Before people come at me for being like, yay, change, but why are you changing? That's my reasoning for it. They had no plans to tell Mew about any of this, so honestly, if Ray didn't, you know, Mew would probably never know, because no one else was frickin' telling him. So many people knew at that point. Nobody else was telling him anything. They were all people that had no attachment to Mew and felt no need to get involved. So they were just going to keep it to themselves. Ray is the first person to find out who really cares about Mew and kind of wanted him to know the truth. Whereas I think last episode with San and Ray, they absolutely would have had that conversation at some point about Mew. They have these moments where they're like having a drink together in the evenings and they're talking about, their parents and their childhoods, and they've opened up to each other about some quite serious issues. I feel like that is a good indicator that they 100% at some point in the near future would have had one of those conversations where Ray said, actually, until recently, I've been in love with my best friend, and this is how it's been. And Sam would have probably been quite understanding about it because they would have kind of had that vulnerable moment of talking the same way that they have done about their parents and, things like that. So I think they would have gotten there, and they would have gotten there in a really healthy way for the relationship to move forward. And Boston just kind of rushed everything on that front. He wasn't wrong, but I feel like if he had waited, they would have gotten there anyway. In this situation, I think if Ray hadn't said something, Mew would just be in the dark forevermore. So, I don't know. I'm kind of all for Mew kind of getting his own back a little bit with this reveal. But then it was obviously quite difficult to watch all of this. And again, we see them both crying. It's not just Mew crying, it is Top. Top does care about him. He has told Mew he loves him. He has become a monogamous person. He has stopped drugs that are highly addictive. He has spent time sketching him. Like, I don't know, you can see the feelings are there for Mew. And he's crying. Like, I know a lot of people aren't going to feel sorry for him because they're just thinking about what he did with Boston. I'm thinking as well about the fact that obviously he does care about Mew, and he realizes that potentially he is going to lose Mew here. So it's interesting to see how committed and attached he is to Mew at this point. This episode was a lot, right? This episode was a lot. There was a lot happening, again, a lot to unpack. I am always excited to go on Twitter and see what other people thought about it. I always log on and I see people that have agreed with me about certain things, and then I see people who kind of give me a different perspective on things, or they disagree with me. I always love, let's see if we can find a fuck Boston tweet. Hang on. It normally doesn't take very long. Okay, first tweet, Mew was so hot for this. See? I'm telling you, I'm all about it. And I'm not the only person who thinks that. That was so badass of him. We're actually seeing quite a few people call San out as well for his manipulating Ray, or giving Ray the recording, to get revenge on Top, which I thought people would be defending San quite a lot because he's such a likable character. It's good to see people call out the behavior of characters they like and realize that it doesn't mean they have to stop liking that character. Honestly, this is the first week where I can't find a I hate Boston tweet right off the bat. That's really interesting. Most people are focused on San and Ray and the fact that San basically instigated everything that happened in the bar in order to get revenge on Top after the hospital scene with Top. Okay, one more time on the preview and then we'll be good to go. God, that's so creepy. There's something so unsettling about that last scene. I don't know, what is he even setting fire to right here? It's paper of some kind is all I can see. Maybe the sketches from the notebook? I don't know. I don't know. Packed full of drama. I love it. Very messy.
I'm very entertained. We're now halfway through the series, and I feel like I've been through 3 wars. It's wild. Anyway, that is it for episode 6 of Only Friends. I will be back next Saturday for episode 7, and the preview doesn't look horrifically stressful for anyone involved. Potentially Top is suffering the most at the moment, I think. And San and Ray look like they might even get back to a decent place. So we can look forward to next week. Anyway, that is it for now. Let me know what you guys thought in the comments down below. All right, bye.